Рузбане ца богӀуш болу нах бу шуна. Рузбане хьан вогӀучу хенахь, тӀехбуьллуш дӀа а эхаш нах бу шуна. Вай, хӀоранна ма хаьа вайна, шайн чохь марха мила кхобуш ву хаьа, ламаз мила деш ву хаьа, жоьжахате ма ю аса наха кечъеш, рузбане ца вогӀуш мила ву хаьа. Хьайн да вала, хьайн да рузбане вола ала цунна. Хьай да, хьан кхоьллинчу Делан дуьхьа вахахьара хьо, хьан кхоьллинчу Делан дуьхьа вахахьара хьо, бохуш, ахь дехарш дан дичи, оццул дехарш дичи, рузбане вогӀур воцуш цхьа да ву аьлла ца хета суна. Вай, хьан вала веа жоьжахате дӀавоьдуш ма ву и стаг, къахета цунах, къахета. Кхо рузба долий хууш тӀехдаьлча, мунафикъ ву ма боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Мунафикъ ву иза. Ша рузбане воьдуш вац, эцу чохь берш бовзара суна, эцу чохь дерг хаьара суна, эцу чохь берш вовшийн юкъа тарлуш бац. Хьан бала бац хӀо чохь мила валахь, битахь хӀо чохь берш вовшийн юкъа хьагӀ лелош, шайна ду царна иза. Цара хьагӀ лелийнера аьлла, хьуна цхьа хӀума хир ма дац, хьоьга цхьа хӀума хоттур дац. Хьан а волий, хьайн рузба а дай, дӀагӀо, хьуна бехказло яц хьуна иза.